If una see, una know say me I like aproko. No matter what, me I must update my people. I must update una, yes. If say no be una, me I no go dey here. You understand? Abeg. Shey una know say that guy wey say Akwa do work for am. He say him name na Eze Rock. He say him name na Eze Rock. Yes. Okay. Now the guy, total money wey Akwa give am na 3 million. Him money na 2.5 or so, something like that, or 3 million. Akwa don balance am. Now the guy now tell una say the guy dey demand for 10 million naira. Now the guy now don dey make mouth, the guy now don dey boast. Say Akwa give am 500. He run go internet to talk. Now he carry 2 million, 2.5, give am again, making it 3 million. You see Akwa, say Akwa no know am. Say must surely do deal with Akwa. Say go show Akwa pepper. Say go tell Akwa say na him be Eze Rock. You understand? See, guy, ma tell you. I wan just advise you. You know, and I know say me as I like aproko, but at the same time, I wan give advice to this guy, Eze Rock. Guy, see, ma tell you something. On a normal day, on a normal day, Akwa no supposed to give you money. No supposed to give you that money back. Yes. Na me talk am. Why I talk am? Person wey go church, person wey go church go buy olive oil, buy holy oil, buy holy water. You reach, use the holy water finish, e no work. You no dey go back for church say make dem balance you your money. Yes. Wetin Akwa sell na product. Yeah. Akwa dey registered, Akwa na company. You understand? Akwa na company on a normal day. Na normal thing. If you carry Akwa go court now, you no fit do Akwa anything. Na because Akwa na company. You no concern Akwa. Akwa dey run limited liability company. So if you dey carry Akwa now dey go court, who you go carry go court now? Na company. You carry company go court. You don enter civil case. No be criminal case. You don enter civil case. You understand? So this mouth now wey you come now come dey make, say Akwa go see, say he must give you 10 million, guy. If hunger dey wire you, you understand? You go come out talk am. Nigerians go contribute money give you. No dey come out dey do all these things wey you dey do. Anybody wey dey, you see that person wey dey push you now, that person wey be say dey ginger you from back, dey tell you do this one, do that one. Guy, when you go set, when you go set on a normal day, guy, you see those people, you no go see them. Because all this thing now wey you dey push now, because when the thing now go backfire, na you go come dey say abeg. Na you go come dey beg. You don dey do shoulder like this now, come dey raise shoulder. But me, I dey tell you, guy, he don give you your money. You better make you stop all these things wey you dey do. Na advice wey I wan give you. Because when you go set, we no go dey here o. When you first go the one wey you go, wey make dem flog you, we be no know. Na when something come happen, now you come dey tell us for online. But when this one now go happen, this thing now wey una don carry now come social media, when e go set, na here we go dey. We go dey watch am like cinema now. Abeg, make una share this thing, make people for see am. Anybody wey know am, wey know that guy, Eze Rock, abi say wetin be him name. Abeg, make una dey tag am. Because this advice na for him. Make una tag am. Tag am well. Because the guy now don dey do anyhow.